كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده حمدا كثيرا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Фикъхул манхӀажи доьшуш, Китабу ссалат чохь, шуруту сиххьати ссалати, ламаз мегаш хиларан бехкамаш дуьйцуш, хьадогӀуш, кхо бехкам бийцира вай: ат-тӀахӀарат, тӀахӀарати, духулу вакъти ссалат ва сатрул Ӏавра. ХӀинца истикъбалул къибла бохуш долчу боьалгӀачу бехкаме кхаьчча вай, къилбанехьа верзар. Ламазана, ламаз ахь дӀадехкале хьалха, хьо къилбанехьа верзар, иза шартӀ ду, бехкам бохург аьлча. Ахь фарз ламаз дӀадоьхкуш къилбанехьа ца верзича, къилбанехьа ца верзуш ахь и дӀадихкича, хьан и дехкалуш дац, хьан иза нийса лоруш дац. وهذا هو الشرط الرابع, хӀара боьалгӀа болуш болу бехкам бу, من شروط صحة الصلاة, ламаза нийса хилар бехкамашха. والمقصود, лууш дерг, بالقبلة, къилбаца бохуш дерг, الكعبة المشرفة, Дала сийдина долуш долу КаӀбат ду иза, хьаж-цӀа ду иза, بمعنى أن تكون الكعبة قبالته, тӀаккха и КаӀбат хьуна дуьхьал хила деза. دليل وجوب استقبالها, оцу КаӀбат тӀеверза важиб хиларан далил. دليل هذا الشرط, окху бехкамана далил, صريح, къеггина билгал ду, явный ду, قول الله تعالى, тӀаккха صريح قول الله تعالى, оцу Делан дашах билггала къеггина хьакхеташ ду. أستعيذ بالله. فول وجهك. Ахь хьайн юьхь ерзае, бохург ду, хьо верза, شطر المسجد الحرام, хьаж-цӀенна тӀеверза хьо. وحيث ما كنتم, шу муьлххачу меттехь далахь а, فولوا, аша ерзае, وجوهكم, шайн яххьаш шу дерза, бохург ду иза, شطره, цу хьаж-цӀенна агӀор дерза шу, боху Дала. Суратул Бакъара чохь, 150-гӀачу аят чохь. وروى البخاري, дийцина, ومسلم, дийцина, أنه صلى الله عليه وسلم قال, элчано элира аьлла, للذي علمه كيف يصلي, ламаз муха до ша хьоьхуш волчу оцу стагана, إذا قمت إلى الصلاة, хьо ламазана дӀахӀотта хьайна лиъча, فأسبغ الوضوء, ламаз кхоччуш нийса, дуьзза эца ахь, ثم استقبل القبلة, цул тӀаьхьа, и ламаз эцначул тӀаьхьа къилбанехьа верза хьо, فكبر, тӀаккха Аллаху акбар али, такбиратул ихьрам ду, кхунах лууш дерг ламаз дӀадехкарна долуш долу такбир, иза алахь аьлла. والمراد بالمسجد الحرام بالآية, хьуьлла оцу аят чу хьахийна хила долуш долу, فول وجهك شطر المسجد الحرام. Цигахь лууш дерг, тӀаккха بالآية وبالقبلة في الحديث, оцу хьадисехь, ثم استقبل القبلة аьлла. Оцу къиблатах лууш дерг الكعبة, КаӀбат ду, хьаж-цӀа ду иза. تاريخ مشروعية استقبال القبلة. Оцу къилбан тӀеверза Дала и тӀедилларан, тӀаккха иза машруӀ хиларан цуьнан терхь, цуьнан тарих. روى البخاري, дийцина, ومسلم, дийцина, عن البراء بن عازب, Ӏазиб кӀант Барраах, رضي الله عنهما, Аллах реза хуьлийла цу шинна, قال, цо элира: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара, صلى, ша ламаз деш, نحو بيت المقدس, Макъдис, Байтул-Макъдис тӀеверзуш, Иерусалимехь долуш долу Байтул-Макъдис ду иза. Оцу тӀеверзуш ша ламаз деш, 16 أو 17 شهرا, 16 я 17 баттахь, Маккара Мединате хӀижрат дина дӀаваханчул тӀаьхьа, 16 я 17 бетта чохь оцу Байтул-Макъдис тӀе воьрзуш, ламаз деш вара боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара, يحب, шена дезаш, أن يوجه, Дала ша верзавар, نحو الكعبة, хьаьжцӀенна агӀор. فأنزل الله, Дала доссийра боху, قد نرى, шена го, تقلب وجهك في السماء. Иштта хьо сигала хьежар, хьайна тӀе вахьйа доссадаре сатуьйсуш, дог дохуш, Дала оцу хьаьжцӀенна тӀе верза аьлла амар деш, иштта хьо сигала хьежар гуш ду шена, аьлла, Дала и Къуръан аят доссийра боху. فتوجه نحو الكعبة, тӀаккха и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаьжцӀенна тӀе вирзира боху Дала амар динчул тӀаьхьа. وإذن فإن تاريخ مشروعية استقبال الكعبة يبدأ في أوائل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة, и дӀадолуш ду боху. ТӀаккха оцу КаӀбат тӀе верза аьлла Дала и амар дина долуш долу и терхь, иза хӀижрата юьхьера дуьйна схьа дӀадолуш ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединат дина хила долуш долу боху. كيفية الاستدلال على القبلة боху цо. ХӀинца къилбана тӀеверзар, оцунна тӀе муха нислур ву. إما أن يكون المصلي قريبا من الكعبة. Хьалхарниг и ламаз деш верг хьаьжцӀенна герга хир ву боху, масалан, герга валахь. بحيث يمكنه رؤيتها, цунна и хьаьжцӀа ган тарлуш, ган а гуш. إذا شاء, цунна лиъча. أو أن يكون بعيدا عنها بحيث لا يمكن رؤيتها, я гена хир ву иза, и цунна ган тар ца луш, лиъча. Масалан, Маккахь вехаш валахь, хьаьжцӀа ган йиш йолуш, я кхечу махкахь вехаш валахь, я хьаьжцӀа ган йиш йолуш. أما القريب منها, оцу хьаьжцӀенна герга верг, فيجب أن يستقبل عين الكعبة يقينا. Оцу хьаьжцӀенна, цуьнан Ӏайн олу, цуьнан дегӀа, цу хьаьжцӀенна тӀе билггала цунна цу тӀеверзар важиб ду цунна тӀехь боху. Именно оцу хьаьжцӀенна тӀеверзар, и хьаьжцӀа шена хьалха долуш. وأما البعيد عنها, оцу хьаьжцӀенна гена верг, فيجب عليه, цунна тӀехь важиб ду, أن يستقبل عين الكعبة, оцу хьаьжцӀенна тӀеверзар иштта важиб ду цунна тӀехь, معتمدا على الأدلة الظنية, шена хетарехь, предположительно долуш долу оцу далилаш тӀетевжина а волуш. إن لم يمكنه الدليل القطعي, билггал долуш долу далил цунна тарлуш дацахь, хьаьжцӀенна агӀор дӀаверзар, компас хуьлу, тахана компас хуьлу, кхидолуш долчу, оцеран и хьаьжцӀенна агӀо билгал яьккхина, оцу хьаьжцӀенна агӀонна тӀе вирзича тоьуш ду. كيفية الصلاة, ламаз дар, цуьнан куц, عدد ركعاتها, оцу ламазан ракаӀатийн дагардалар. عندما فرض الله, Дала фарз динчу хенахь, على المسلمين, бусалба нахана тӀехь, الصلوات المكتوبة, тӀаккха الصلوات المكتوبة, фарз дина хила долуш долу ламазаш, Дала вай пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, и ламазаш фарз динчу хенахь, Исраъ, яъни МиӀражe вигинчу хенахь. جاء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Жабраил малайк деанера вай пайхамар волчуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам, كما مر معك, хьалха вай иза хьалха хьахаадира. يضبط للنبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамарна билгал йохуш, определять еш, وقت كل منها, хӀора оцу ламазан хан, ابتداء, цуьнан юьххьера, وانتهاء, и чекх маца йолу а, цуьнан начало, цуьнан конец. ويوضح له, вай пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал деш, عدد ركعات كل منها, оцу хӀора ламазан ракаӀат дагардалар, и маса ду. وهي كما يلي, иза хӀинца тӀаьхьа охьахӀорг ма-хиллара ду. صلاة الفجر, Ӏуьйра ламаз, ركعتان, ши ракаӀат ду, بقيامين, шозза дӀахӀоттарца, шозза къиям олу цунах, дӀа а хӀоьттина, Фатихьа доьшуш цунах, шозза дӀахӀоттарца, وتشهد أخير, чаккхенехь ташаххуд дешарца, аттахьа дешарца. صلاة الظهر, делкъа ламаз, أربع ركعات, диъ ракаӀат ду, بتشهدين, шина ташаххуд, шозза аттахьият доьшуш, أولهما, оцу шина ташаххудах хьалхарниг, хьалхара аттахьият, على رأس ركعتين, ши ракаӀат чекхдаьлча доьшур ду, والثاني, шозлагӀа аттахьият, في آخر الصلاة, ламаз чаккхенехь доьшур ду. Ши ракаӀат дича, вай, ма-дарра, ши ракаӀат дича аттахьият деша, кхин цкъа ши ракаӀат дича шозлагӀа аттахьият доьшур ду. صلاة العصر, малхбуза ламаз, أربع ركعات كصلاة الظهر, диъ ракаӀат ду, делкъа ламаз санна. صلاة المغرب, маьркӀажа ламаз, ثلاث ركعات, кхо ракаӀат ду, بتشهدين, шозза аттахьият доьшуш. أولهما, цу шина аттахьиятах хьалхарниг, على رأس ركعتين, ши ракаӀат чекхдаьлча доьшур ду. والثاني, шозлагӀа аттахьият, في آخر الصلاة, ламаз чаккхенехь доьшур ду. صلاة العشاء, пхьуьйра ламаз, أربع ركعات مثل الظهر والعصر, диъ ракаӀат ду, тӀаккха делкъаниг а, малхбуза ламаз санна аьлла. Иза ламазан ракаӀаташ ду. أركان الصلاة, ламазан арканаш юьйцуш меттигашка хьакхаьчна вай. Арканаш уьш основа ю, бух бу иза. ТӀаккха ламазан кхарех цхьаъ хьан йоьхна хилча, ламаз хьан духуш, ахьа шайерш а ларъян езаш, кхочушъян езаш долчу белхашех ю арканаш. Дала мукъалахь, вай АллахӀ цу хене дахахь, вай я тӀедогӀучу дарсехь хӀара арканаш тӀера дӀадоьшур ду вай. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Дала шен къинхетам бойла вайх. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.